Byenveni pour swiv nou bann nouvel sport ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal, byensir dominen par Beach Soccer World Cup. Apre fer son debi dan son premye Lakoup Mondyal Beach Soccer, lekip Sesel in fer son depar apre zot trwazyenm e dernyen match Group A. Yer nou lekip, nou a rapel, ti perdi 10 lo 2 kont lekip azyatik Zapon. Sa i 13yenm edisyon en tel konpetisyon e ki ti pe fer Lafrik pour premye fwa, e byensir Sesel in rantre dan liv listwar sa levennman mondyal. Pwen for bann match yer avek Euribika. Lekip Sesel ti antre dan sa match avek bi se vin rod zot premye pwen dan sa konpetisyon. Zapon li ti pe vin rod zot dezyenm viktwar dan Group A apre bat Gwatemala 6 lo 2 dan zot premye match. Zot ti ouver skor 10 minit dan sa rankont atraver en zoli gol akrobatik mete par Takaki Oba. Me avek preski 1 minit ki ti reste pour zwe dan sa premye tyer, zenn zwer Digwa, Lionel Bibi, i skor pour li vin trwazyenm zwer pli zenn pour skor dan en Lakoup Mondyal Beach Soccer, aze 16 an, 259 zour. Me Zapon pou repas devan lo skor zis avan premye lanmwatye i terminen pour fer ariv 2 lo 1. Kaptenn lekip, golkiper Dominique Bouchereau, ti pe fer bann zoli save dan gol detanzantan. Akaguma ti skor son dezyenm gol dan sa match pour fer vin 3 lo 1, e dan katriyenm minit zwe dan sa tyer, Bibi i fer tranble lasenn ankor enn fwa avek en zoli gol latet pour fer vin 3 gol lo 2. Apre sa, Zapon ti pran en dominasyon total kot la zot ti skor senk gol. Akaguma ti konplet son hat-trick e osi gol par Erugo, Tsuboya, Matsumoto ek Suzuki ti fer skor dezyenm tyer fini 8 gol lo 2. Dan trwazyenm tyer, Zapon ti konnen ki en viktwar ti'n fini garanti, me zot ti anvi konnen kantite zot ti kapab skor. Oba pou skor son dezyenm gol dan sa match e Akaguma ti ferm skor sa match ek son katriyenm gol pour fer skor final sa match fini 10 lo 2 pour Zapon ki bat Sesel. Sa lenerzi sorti ek lanmour, en, dan fon mon leker. Mwan, ler mon fer mon louvraz, mon fer li ek lanmour. So, ler ou fer louvraz ek lanmour, 100% pou annan lenerzi pozitiv. Well, mwan, mon konmans depi lontan, beach soccer, depi ler in egziste, mon la, mon grandi ladan. E mon aprann bokou. Ozordi, mwan, mon dan pozisyon. Mersi pour Bondye. E tou bann dimoun ki'n ed mwan osi, mon bann fanmir, Federasyon Foutbol, gouvernman, tou piblik an zeneral. Mersi zot tou. General, be la prezan la, ki pou arive ek lekip la? Well, lekip la, nou annan bann plan, nou annan bann progranm ki pe al met devan. Me selman, mon demande ki nou stick to nou progranm ki nou pe travay lo la, nou pa sanze, nou pa let lekip tonbe akoz sa nivo ki nou'n lev lekip la. Si nou pa larg lekip, i pou pran nou en kantite travay pour nou kapab met sa lekip ankor parey i ete la. Mon ti anvi dir pour bann dimoun ki ti pe dout nou travay, ozordi, la rezilta la, mwan, mon ti ava ankouraz zot dan plas zis kraze, kraze, kritike, vini donn nou en lanmen ki nou kapab fer pli byen. Mersi. Well, mwan, mon santi mwan zwaye, be wi, mon met de gol dan beach soccer. Be wi, vreman, vreman zwaye. Mon remersi mon coach la, ki donn mwan sa loportinite pour zwe. Be wi, mon met de gol, mon krwar i vreman kontan, mwan osi mon vreman kontan. E tou dimoun osi vreman kontan, be wi. Ki mannyer ou'n santi latmosfer piblik lo laplenn, letan lo laplenn, ou menm ou konman en zwer tel laz, ki mannyer ou'n santi ou? Mon soke, mon menm pa'n ekspekte mon met gol, selman mon mete, mon piblik i vreman satisfe, be wi. Pour kaptenn lekip Sesel, i dir ki i fyer pour son lekip e ki i annan bokou leson pour zot tire apre zot premye partisipasyon dan en Lakoup Mondyal. Labitid, ou bezwen performen. Be it friendly match, be it en game lokal. Nenport zwe ki ou zwe, ou bezwen donn ou tou. Ou pa konnen lekel ki pe gete. So, mon santi mon happy to be a part, premyerman, lekip Sesel. Mon vreman happy pour bann siporter ki'n donn nou sipor. Malgre difisil, nou konnen konpetisyon World Cup. So, vreman en loner pour reprezant Sesel. Mon pe get dan ou lebra, kaptenn, anmenn dan ou lebra, en parol pour lev lekip. Well, konman kaptenn, mon anvi dir mon bann zwer, nou pa dekouraze. Ou konnen, nou premye leksperyans pour en FIFA World Cup. So, mon krwar nou'n fer ase byen, i annan bokou pour nou aprann konman en lekip ki'n train pour 3 mwan, mon krwar nou'n vreman montre lepep Seselwa ki nou kapab fer lo vreman en gro lasenn koumsa. So, nou vreman happy. Dan lot match group A, Belarus ti fer gro viktwar lo Guatemala lo skor 12 gol lo 3. Ki fer Belarus i fini staz group ek en rekord parfe, trwa viktwar dan otan match, la zot fini premye avek 9 pwen. Zapon li i fini dezyenm dan group avek 6 pwen, Guatemala i fini trwazyenm ek 3 pwen. Sa i fer ki Sesel i sorti dan sa konpetisyon li osi ansanm avek Guatemala, apre ki nou'n konn trwa defet dan otan match, ki fer zot sorti dernyen dan group. Dan match enteresan dan group B, ti vwar Portigal rankontre lekip Iran, kot la sa ki bate ti pou fini antet sa group. Sa match ti tre eksitan, la alafen se Portigal ki fer viktwar 7 gol lo 5, ki fer Portigal i konn trwa viktwar dan otan match group. Dan lot match group B, Paraguay i fer son premye viktwar dan sa konpetisyon par bat lekip Moritani lo skor 9 gol lo 5. Se Portigal ki fini antet group B lo 9 pwen, dezyenm lo 6 pwen i lekip Iran, e Paraguay avek Moritani i sorti dan sa konpetisyon apre fini trwazyenm e katriyenm respektivman. Zisteman, apre dernyen match Sesel yer dan sa konpetisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in senserman felisit lekip e eksprim son lafyerte anver sa lekip nasyonal beach soccer swivan zot performans kont Zapon. Malgre ki rezilta pa'n dan nou faver, Prezidan Ramkalawan ti met lanfaz lo ki mannyer li ek lepep Seselwa antye i fyer avek determinasyon ek kouraz pandan sa match. Well, i pa zis en kestyon performans ozordi. Mwan, mon anvi dir ki nou tim in vreman nou lafyerte pandan sa de trwa zour. E nou tim in met en moral ekstraordiner, sak zwer in donn tou. E la mon anvi dir ki si dan tou nou spor Sesel, nou bann sportsman ti met sa kalite lenerzi, nou ti pe anvole ozordi Sesel. Me sak zwer, nou goalkeeper, tou zwer in zwe fantastik. E mon anvi felisit zot, mon anvi felisit coach, mon anvi felisit tou bann dimoun ki'n asiste zot, me an menm tan osi sa linite ki zot in anmennen dan nou pep, anmenn sa lazwa, lontan nou pa war sa kalite leksplozyon lasaler, mon kapab dir, e nou bann dimoun ki'n vin regard sa match, Sesel an antye, in vreman, vreman, vreman bon, e mon krwar ki pou dir pour moral, non selman bann zwer, moral non selman bann siporter, me moral pei dan li menm li bon, parski se pozitivite ki mon'n war, e ekstraordiner. Sesel i sorti en lekip enkoni, nou la ozordi, nou pe zwe lo nivo mondyal, e nou lekip i montre ki pou dir, bon, nou ava aranz isi, nou ava aranz laba, nou ava bouz en pti bout, nou ava gete. Me selman mon krwar ki pou dir beach soccer i enn bann spor ki nou annan lavenir, e annou entrodwir li byen dan nou bann lekol, annou donn lankourazman nou bann zenn depi pti pti pour zot kapab fer sa bann somersault, sa bann bicycle kicks. E deza la, mon war enn de bann zoli gol menm zot in mete. Non, non, mon vreman happy e mon partaz an menm tan osi dan sa tristes lo lapar lekip, me selman fantastik, fantastik, fantastik. Felisitasyon lekip. Dan en lot nouvel beach soccer, apard bann spektater ki desann dan Paradise Arena pour regard bann match Lakoup Mondyal, i annan bokou bann siporter fidel lekip Sesel ki pe swiv bann match kot zot lakour, e enn nou lekip in pas kot en fanmir dan Nor Mahé pour vwar en pe latmosfer pandan ki Sesel ti pe zwe kont Zapon yer. Avan ki manm piblik i antre dan Paradise Arena pour regard match ant Sesel e Zapon yer swar, nou ti pas dan fan zone pour regard en pe lanbyans ki annan pour bann siporter e bann dimoun ki ti'n desann. Fan zone i en landrwa gratwit kot bann dimoun i kapab vini e pas en pti letan avek fanmir ou menm zanmi pour detann avek sa bann match Lakoup Mondyal Beach Soccer ki pe fer an se moman. Dan sa landrwa, i annan bann stall kot manze e rafresisman i an vant, e osi bann aktivite ki ti pou fer bann zanfan kontan. En legzanp, kot bann manrmay ti pe zwe en zwe la ki apel dartball. Nou koz avek Gavin Jean, ki ti la parmi bann manm organizater ki ti pe kordin sa zwe. Bokou bann zanfan i partisipe, i annan trwa aktivite ki nou pe fer, foutbol, i annan panna cage, i annan penalty shootout, apre i annan sa dartball. Vreman, vreman entans, bokou, bokou zanfan i partisipe, non-stop pandan lazournen, yes. Mon mazinen si ou war en zanfan nek i sorti, al dan laliny, i fini tap en boul, i retourn deryer, i vin ankor, i ale non-stop pandan 1 erdtan, definitivman mon krwar zot pe anmiz zot lekor, kantite. Ler i annan bann aktivite parey, byensir nou bezwen annan en bouncing castle pour bann manrmay ki ranpli ek lenerzi pour zot sot sote. Ti osi annan en stall kot ti annan lavant bann souvenir, tel ki sapo, triko, keyring e plizyer lezot souvenir pour sa tournwa beach soccer. We've been open since day one with the FIFA store with all official licensed products. These are products that bring the tournament to life. We are using the logo, we are using the beautiful iconography, and have also designed special limited edition merchandise with the flavor and with the energy of Seychelles. So we've included the beautiful flora, the beautiful flowers and sea life, et cetera. And obviously with the beach soccer ball, just to represent Seychelles. And I must say the fans and especially the internationals are loving it, taking a piece of Seychelles back with them to wherever they come from. But it's been amazing. I mean, the support, the Seychelles flag beach soccer jersey is selling so much. People are loving it, whether they're locals supporting the national team, whether they are taking it back home just to remember this amazing event that we are having here in the Seychelles. Ti annan bann lakonpannyen prive e menm gouvernmantal ki ti la, tel ki Nouvobanq, Board Tourism e plizyer lezot ankor. Nou ti profite pour koz avek Richie Flore pour li donn nou en pe plis lenformasyon lo kote entertainment dan fan zone. Sa ki tonm kot mwan se entertainment ki deroul lo stage, e sa apre 10 er, 9 er edmi, ler match i fini 9 er 45, entertainment i deroule from 9 er 45 ziska 11 er diswar. E ki mannyer ou war partisipasyon manm piblik dan fan zone? Well, kantite, kantite. Mon war bokou bann manm piblik pe siport bann lezot tim, parey Brezil, Portigal, Senegal. Mon war bokou bann match ki Sesel pa pe zwe, pe osi sold out par Seselwa. E sa i en loner. Konmsi i montre pour dir, be, vreman Sesel pe siport sa levennman ki premye fwa pe ganny fer lo nou pei Sesel. E mon kontan dir, zis bann dimoun pour dir, desann, kontinyen vini, e mon a donn zot en kalandriye ki mannyer aktivite pou marse pour sa wik, pour prosen zour ki pe vini. Demen, mardi, nou pou ouver, merkredi, le 7, nou pou fermen, pou napa match, pou napa nanryen, rest day. Zedi, le 8, nou pou ouver, parey as usual. Vandredi, le 9, nou fermen. Sanmdi, le 11, semifinal, e dimans, le 12, sorry, sanmdi, le 10, semifinal, e dimans le 11, final, kot tou pou termin lanmenm. Desann bann dimoun, vini, tou le 6 er diswar, Tika i tyen siporter avek bann fan, alors mon envit tou dimoun vin join nou, fan zone i free, i selman pa bezwen antre avek nanryen, akoz bann la pou pran laba, apre selman ler ou sorti, bann la i rann ou bann zafer. Zisteman, sa ti en reportaz pour vwar en pti pe ki annan dan fan zone. Nou aprezan pas lo sa reportaz kot sa fanmir dan Nor Mahé. Nou ti rankontre lafanmir Bellerive Maldives kot zot lakour, kot la zot ti'n groupe an fanmir pour vin donn sa sipor lekip Sesel ki ti pe rankontre Zapon dan zot dernyen match group. Menm si zot pa'n desann kot Paradise Arena, zot ti pe ankouraz lekip avek tou zot kouraz, kot annler ou ti a krwar ki ou ti kot Paradise Arena menm. Sesel ti reisi skor de gol dan sa match, kot la epi ti napa ankor pour selebre, me zot ti ankor pe ankouraz bann zwer lekip Beach Soccer Sesel. Sa match ti fini lo skor 10 lo 2 dan faver Zapon parey nou konnen. La lafanmir Bellerive i dir ki bann zwer in demontre ki nou kapab debrouye lo nivo konpetisyon sa oter. Mwan, mon war Sesel in byen zwe. Kanmenm nou'n ganny bate, me selman nou'n donn tou, tou zwer in donn tou. Mwan sa ki mon annan pour dir, sapo pour Sesel. Sapo Sesel, sapo pour tou zwer, sapo pour goalkeep, sapo management. Sesel in byen performen li. Sa premye kar, mon war zot in debrouy ase. Me la dezyenm kar, mon war zot ankor zot in slack en pti git, les bann la atak zot bokou taktikman. Wi, apre, ou war zot lebra in tonbe. E mon war zot in byen zwe, an tou le ka. Bezwen amelyor lo bann teknikman, teknikman, bay sekre, bann zafer, lev boul en pe dan disab, bann lendirans, apre zot fatig en pe pli vit, zot bezwen remont sa. OK, an zeneral, ki mannyer ou pou dekrir sa lekip Sesel dan sa enn World Cup ki'n fer isi kot nou? Fantastik. Zot in byen zwe, zot in byen zwe, mon war in donn tou, zot in perform byen. Depi son premye match, pour son lankourazman ki mannyer in vin avek, in apresye en bon pe Seselwa. E mon krwar Seselwa in dakor avek sa. E sanmenm sa ki'n fer Seselwa deryer Sesel pour siport Sesel. E kanmenm ozordi, in zwe sa zwe, in perdi, in arive perdi. E selman en bon zwe pour Sesel. Byensir, lafanmir Bel Louis pa le sel fanmir ki ti'n groupe deryer zot lekan kot lakour pour donn sipor nou lekip pandan son bann match. Nou reste dan beach soccer kot konpetisyon, kot nou vwar bann rezilta plito, bann match ki'n zwe ozordi, kot la i annan bann match group C ek D ki'n zwe e Itali in bat El Salvador 5 gol lo 0. Apre i annan lekip Senegal ki'n fer viktwar 7-3 kont pei Sid Lanmerik, Chili, pour zot fini konpetisyon dan staz group avek 100% viktwar. Antretan Brezil, li, in fer viktwar 11 lo 1 kont Oman, e an se moman se Tahiti ki pe zwe kont Lespanny, e fodre dir ki Tahiti in sorti deryer, zot dan dezyenm tyer la, Tahiti pe bat Lespanny par 2 gol lo 1, e demen i en zour repo dan sa konpetisyon. Byen, avek sa nou ariv a lafen Nouvel Sport ozordi. Mersi pour ki'n swiv.